peakohtunik Kristjan Siilak, keda abistavad RTL Ugo Melis ja Mark-Julius Pikat. Kohtumine on alanud, kui Saku koosseis sai ette loetis 4-2. Ootaks ka täna väravaid, palju väravaid, vaatame, kas siit on midagi tulemas, päris ohtlikult palju põrkab värava ette ja kõlab nüüd. Ja sealt tuleb ka senderdus karistus alasse ja päris hea senderdus tegelikult tagumises postis oli. Siit löögi saab, on Tammekale 4 mängijat müüris, Imanen palli taga. Imanen lööb ja lööb päris hästi, aga selline meetri jagu ristnurgast mööda ja palli Krause. Merisalu on võimalus 1-1 ette ka võtta ja Merisalu lähebki kahe mänge vahelt ja tuleb kaugelt löök ja suurepärane väraval. Liisa Merisalu teeb seda jälle. Sama, mida ta tegi Tabasalu vastu ja lööb ka Saku vastu suurepärase värava kaugelt ja sisuliselt ristnurka. Ei ole siin varianti Saku värava vahil sisuliselt. Angela Raidmets küll proovis. Nüüd otsitakse taas Merisalu. Ja Merisalul kukubki pall ette ja sealt on värav. Liisa Merisalu kasutab kaitse ja eksimus ära ja viib 27. minutil Tammeka juba 2-0 juhtima. On see alles mäng siin Tartu naiste poolt ja oi-oi, kui suur samm see ikkagi pronksmedali suunas on. Panikova on senderdus kõrgega arega, värava ette. Nüüd on pall lahtine. Hoiab Imanen seda mängus ja kukub ka lati peale palle. Ohtlik oli see olukord ja nüüd Kruusman saab palli kätte. Jääb pall väljakule. Nüüd on senderduse koht, on ka Tammekal mängijad karistusalas olemas. Eksib Raidmets natuke pall endiselt lahtine. Endiselt pall lahtine tuleb seal pikali olles ka peale lööke. Ja Saku ei võta siin mingid riski, nüüd lihtsalt pall auti ja nurga löögiks. Ilusti paika. Senderdus karistusalas, see värava peale läheb, seal on natukene segadus, pall on lahtine ja lõpuks on pall väravast möödas. Püüame siit sotti saada, kes asemel, aga siin on Saku võimalus, Emma Treiberg pääseb ka löögile, aga super tõrje Kruusmannilt. Osavalt pööras ennast läbi, senderdus ka karistusalas, Sauluse suunas, nüüd on pall lahtine, Sauluselt tuleb ka löök, aga tuleb ka Kruusmannilt tõrje ja nurga löök Sakule. Jälle värava peale Kruusmann sekkub ja tuleb siit kohe 12. Mängib tagasi väravaile. Julgelt mängib Saku, aga siin on võimalus Tammekal kolmas lüüa ja Tammeka kolmas ongi olemas 73. minutil. Kas see oli nüüd Karola Eerik, kes selle värava kirja sai? Aga Saku suuresti ikkagi ise ehitas endale. Ise ehitas. Mängiti liiga julgelt tagaliinis ja tuleb ka Kruusmann saanud, et keeruline on sellest seisust välja tulla. Siit tuleb veel üks löök ja pall on väravas. Järjekordne super värav ja ei kelleltki muult kui Merisalult. Merisalu näitab, et tema parem jalg on kuum ja nüüd tuleb seda väravat tähistama ka väljaku kõrvale. Ja kübarad rikke Liisa Merisalu. Täiesti pöörane ja kui tsiteerida siit väljaku kõrvalt, siis täiesti haige värav. Ja 4-0 ja no, võtmise tekimas võimalus Saulusel. Saulus konksutab, kas läheb löögile? Ei, leiab veel sööduga Toomi. Toom natuke võibolla liiga kauaks, et palliga pall värav ette. Endiselt Saulus. Nüüd tuleb löök ja nüüd värava joonelt tuuakse see Imaneni löök ära. Aga pall endiselt lahtine ja nüüd posti. Nüüd on võimalus minna päris hea. Eerik läheb ka, võtab oo üles, Merisalun on ammu juba värava ees ja seal tulebki viies. Tuleb viies ja Karola Eeriku teine selles mängus ja Tammeka purustab Saku Sportingu. 90. minutil 5-0. Ja no ei ole sõnu. Sellise mänguga Saku paremalt äärelt on tulemas ja päris palju ruumi on. Tammeka küll jõuab kaitsesse tagasi ka. Nüüd veel üks senderdus, tuleb sealt löök ja tuleb auvärav. Auvärav Sakule siin 90+2 ja sellega on see kohtumine ka lõppenud ja Tammeka hakkab pidutsema. Sakule see auvärav tundub, et suures plaanis väga midagi ei tähenda, aga täna on Tartu pidu, täna on Tammeka pidu ja